Baka ano lang. Agus. Ha? Malaki kasi floater ko. Malaki yung floater. Baka naalog ng ano na. Uy, galing oh. Oh, isa. Uy. Ay, puting ina. Butterfly hayop. Masyaallah. Wow. Gusto mo to? Kunin mo. Mapuputol yung ano ko eh. Sa'yo na lang yan. Laki. This one coming now. They are going at it. Kinang-inang yan. This one name butterfly. Hmm. This one now going at it. Subo-subo ata, elite na kasi ako yan eh. Nice color, huh? अरे देखो सुंदर रूप सादर होता है बटरफ्लाई Ha? Entry mo na. Putang na. Kanya na yan, siya na umangat yan eh. Siya na yan, master. Dami nung kagad, butterfly pa nga ni.